Ermans Sudermans, Pīntiga en Tilzan. Wilwiskai lānza prei marjan. Pastippai tāwu prei marjan lānza wilwiskai. Be ik kwaitēi iz debīkan undan pawartīntun stwi en parwis appin, prawerru praplūtwei tēt tāwu prei buttans, kāi tēt be madli si mestun iz aldjan delli sipilins be burkanans en lānkstans. Adder būlai grāudu gadīntun grazzjans be laukans lānkstans. Beggi Wilwiskai ast skīsts be laims kāims. Tenesse buwīntajai zūkauja en marjai be en appei, tēt dīgi dēlai en lauku be en sādu. Adder jāu wilwiskan sipilin ast waīstas wiskwēi en ebzūrgisku. En kāimu uka spārtais ebzentlina si stas padwāris, kawīds ikāigi tikina astran lunkin sen parwis austjan. Stas padwāris perlānkja prei ansjan baltjan. Ansis baltis ni ast prasts zukkenīks, kawīds pa eraīnan paustausnan griauzza si swāise delīkas paggan, be tenesmu nikaddan ni sātauja, be kawīds panna dellis bētai pussidīkai perdāst swāise azagjans en silakārcemai, be en wisasēidjas pa pussidēinan preipūts jāt en buttan. Ansis baltis ast jāu estrikīs. Sen miksjan stans bilāi miksiskai, kāigi arwis miksis. Swāise grogas kjāsjan tāns saldina kāigi arwis miksis. Be tāns tēt māka gintun swāise dēlans, kāi tenesmu ni prawerru izlaīstun penningans per adwokātans. Na, kawīdan gi gennan tāns wēduns, stas ansis baltis? Tenā ast iz minnin stesse laimas ljūdjas jakštātas, prei kawīdan perlānkja platwāiwei sijai dukti. Ni aīnunts ni druwīlai, kāi tāns mazīlai patintun indran jakštātin, beggi wisāi wīrai kīnina si tenesses paggan. Adder tenā pragūbi prei tennan stawīda appi be gailūtiska, ikāigi tenā ast kawīda saūlis dukti. Adder tāns pat patinuns indran. Be mazzi būtwei tāns ast labatingis stesse paggan. Tenā gamīnusi tenesmu trins mīlans malnīkikans. Tenā tēt izprētewīngi rikauja būrwalkan, ikāigi subba deiwūtiskas deiwi Laima pagalba tenessei. Kaupīkai gabja tenesses anktan izrēizan, kaddan anktan tēr pastāi delbtan. Tenesses aswenin nōlei ast uka drūktai si en ebzūrgisku. En ukawalnasmu waisjēinas deīktu, ezze pragūbusimans kalēndamans, stalāi dwāi wārmjai pliušainai krēslai. Īr bilāidi, kāi per līkutan elzīkin, kaddan tenā wīrst buwusi 7 mettans wāran, Indra skassa kauptun klawīran. Be prei stan wissan tenā ēit pa swāise pintin wīstai subba appi be gailūtiska, kāigi en mergistai. Be tēr wārmjauja ikāigi nagēlikan kwēiteins, kaddan aīnunts wartinna si prei tennan. Stawīda jāu ast ši Indra Baltini. Be ik as būlai ansis, staddan as dīnkaulai dāngu ankstāinan dīgi bētai, per stan, kāi maise genā ast entikriskai tenā, adder ni kawīda kitā. Ankstais tēt be bēi. Adder kaddan en buttu pagaūwa šlūzitwei mergūzi buši, wissan spārtai kitawīdinnusi. Tēt spārtai kitawīdinnusi, kāi kaimīninjas jāu wārai šišiljai aīna prei kittan. Kaddan iz Baltijan buttan ast kirdītai karwaukai be raudas. Karwauja ansis. Jāu eraīns waīdi tenesse tārin. Adder sta ni indra raudāi. Ik tenēi raudāi, sta spārts tusnai be en naktins. Sta trīs malnīkai raudāi, widāntjai, kāigi tenēi sen mōti lailina si en warginsenjan paggan. En rēizans sen raudan ast kirdītan smējan. Ni enimumni, astran kāigi stiklan, nērtingi kāigi bukawarnis waks. Pikuls perpedduns en buttan stan bušin. Ik tenā subba ni būlai laīmas ljūdjas dūkti, be stesse paggan ni būlai stawīda labatīngi, tenā ni mazīlai segītun telli tūlan wārgan. Perka empīriniskai tenessei prawerru šlūzitwei, kāigi mergūzi sen tenesses stawīdans akins, zarantjans kāigi agātai, be sen tenesses wablis barwis kjautan. Kas waīda, kelli wīramans tenā jāu bēi swaiginnusi galwans. Tenā pagabja wīrans prei swāise rānkans be panzdau metta tennans. Adder ik pastippai izwēda ainuntan iz izpreisinjan, staddan tenā smēja si be awēit šlūzitwei prei kittan ljūdjan.